dass du den Himmel öffnest jetzt. Je prie que tu puisses ouvrir le ciel Und dass deine Gnade nochmal fällt über uns, et que Herr. ta grâce tombe sur nous. Vater, wenn die Menschen wüssten, Seigneur, si les hommes savaient welche Gott die sie anbeten. quel Dieu ils adorent, Wenn die dich kannten, Jesus. s'ils ne te connaissaient pas, Oh, Vater, kein Mensch kann sitzen bleiben, wenn der Herr hier ist. personne ne peut rester assis quand le Seigneur est Jeder là. wird sich erheben, weil er weiß, er bedankt ihm sein ganzes Leben Tout und le monde niemand. serait debout parce qu'il serait reconnaissant. Es gibt niemanden, Il n'y a der personne Gott nicht danken kann für sein Leben. qui ne peut dire merci à Dieu pour sa Wir vie. preisen seinen Namen, weil er ist würdig. Nous bénissons son nom parce qu'il est digne. Er hat akzeptiert, Mensch zu werden. Il a accepté de se faire homme. Er hat akzeptiert zu sterben. Il a accepté de mourir. Alles, was er tat, Tout ce qu'il a fait war zu uns zuliebe. était pour notre amour. Alles, was er machte, Tout ce qu'il a fait, ist, damit wir uns ändern können. c'est pour que nous puissions changer. Er ist der großartige Mensch, den es gibt. Il est la personne la plus merveilleuse. Oh, Jesus als Mensch war perfekt. Jésus étant comme était parfait. Als Gott ist er noch perfekter. En tant que Dieu, il est encore plus que Alles parfait. in ihm ist perfekt. Tout en lui est parfait. Von Anfang seines Lebens, Ende seines Lebens, er war Du perfekt. commencement de sa vie jusqu'à la fin, il était parfait. Welcher Gott ist so wie Jesus? Qui est le Dieu comme Jésus? Wer ist so wie Jesus? Qui est comme Jésus? Und wer von uns in dieser Halle ist größer als Et Gott? qui est plus grand que Dieu? Oder die uns live verfolgen, wer ist größer als Ceux Gott? qui nous suivent live, qui est plus Deswegen grand que Dieu? gibt es keinen Grund, hier hin zu sein und nicht Gott zu loben und Et zu pour ça, preisen. tu n'as pas une raison d'être ici et de ne Ich pas will deine l'adorer. Stimme hören. Je vais entendre Ich will ta deine voix. Stimme Je hören. vais entendre Ich will ta deine voix. Stimme Je veux hören. entendre Sag ta voix. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Ihm Hosanna. gebührt die À Ehre. lui seul la gloire. Ihm allein. À lui seul. Ihm À allein. lui seul. Ihm À allein. lui seul. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. Liebe Freunde, ihr bekommt nur das, was ihr fragt. Vous obtenez seulement ce que vous demandez. Das, was du nicht rufst umher, kannst du niemals empfangen. Tout ce que tu ne demandes pas au Seigneur, tu ne vas jamais le recevoir. Wenn ihr nicht lernt, dass während einem Gottesdienst, dass Gott da ist und nicht der Mensch, Si vous apprenez pas que pendant un culte, c'est la présence de Dieu qui est là et non l'homme, ihr könnt nicht das empfangen, was Gott vorbereitet hat für uns. vous n'allez pas recevoir ce que Dieu a préparé pour vous. Wenn ihr eure Pastor vorne nur seht, wird ihr Si nicht empfangen, seulement was Gott vous vorbereitet hat für regardez dich. votre pasteur devant, vous n'allez jamais recevoir quelque chose de Dieu. Wenn ihr guckt nur die Gottesdienste in diesem Ort, ihr könnt nicht empfangen, was Gott für Si euch vous observez vorbereitet hat. seulement les serviteurs ici, vous n'allez pas recevoir ce que Dieu a préparé. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Unser Thema ist, Le thème d'aujourd'hui, Gott ist gerecht. Dieu est juste. Gott ist gerecht. Dieu est juste. Oh, das wird unser Thema des Monats sein bis August. Ça sera notre thème pendant tout ce mois jusqu'en Gott août. ist gerecht. Dieu est juste. Oh, ich bin jetzt genau knapp 20 Jahre im Herrn. Ça 20 fait Jahre. 20 ans que je suis dans le Seigneur. 20 Jahre genau in einer Woche, sorry. Dans une semaine, ça fera 20 ans que je suis dans le Seigneur. 20 Jahre. 20 ans. Oh, ich saß zu Hause, ich habe überlegt, J'étais à la maison et en train de réfléchir. was hast du alles erlebt? Qu'est-ce que tu as vécu? Was hat Gott getan? Qu'est-ce que Dieu a fait Bis heute hin. jusqu'à ce Wisst ihr, jour? warum ich lache? Vous savez pourquoi je souris? Lachen ist ein Symbol bei mir. Parce que le sourire, c'est un Ist symbole ein chez moi. Zeichen der Freude, den Gott mein Leben jeden Tag hineintut. C'est un signe de la joie que Dieu place dans ma vie chaque jour. Ich freue mich jeden Tag, Je suis dans la joie chaque weil jour. ihr wisst gar nicht, was es heißt zu atmen. Parce que vous ne savez pas ce que Zu ça veut dire atmen. de respirer. Was es bedeutet zu atmen. Qu'est-ce que cela veut dire de respirer? Oh, manchmal wissen wir nicht, was es bedeutet zu gehen. Parfois, on ne reconnaît pas ce que veut dire de pouvoir marcher. Manchmal stellt man nicht fest, was bedeutet zu heiraten. Parfois, on ne considère pas ce que veut dire de se marier. Manchmal wissen wir nicht, was bedeutet, Gott zu besuchen in sein Haus. Parfois, on ne sait pas ce que veut dire visiter Dieu dans sa Manchmal maison. beachten wir nicht, wie Gott uns gemacht hat. Wir haben Hände. Deux fois, on n'observe pas comment Dieu nous a créés, il nous a Wisst ihr, donné des mains. in Kleinigkeit baut deine Glaube sehr stark Vous auf. savez, dans les petites choses, tu peux faire grandir ta foi. Ist bei Kleinigkeit, Dans les petites choses, die du Gott siehst, là où tu vois Dieu. so wird Gott agieren in dein ganz christliches Leben. Et c'est comme ça que Dieu va agir dans ta vie chrétienne. Aber was haben wir denn? Mais qu'est-ce que nous avons? Gott ist gerecht. Dieu est juste. Er ist gerecht. Il est juste. Er ist treu. Il est fidèle. In allem, was er macht. Dans
tout ce qu'il Er fait, ist immer il gerecht. est toujours juste. Und wenn eine Situation kommt, Même dans la situation die erscheint, als wäre Gott nie gerecht zu dir, où qui semble que Dieu n'était pas juste er avec toi, bleibt gerecht. il reste juste. Er bleibt Il gerecht. reste juste. Seine Gerechtigkeit Sa justice, ist eigentlich auch seine Treue. c'est aussi sa fidélité. Er ist treu an sich selbst, deswegen ist er gerecht. Il est fidèle en lui-même, c'est pour ça il est juste. Amen. Liebe Freunde, Mes amis, wisst ihr, wenn du nicht Gerechtigkeit kennengelernt hast, si tu n'as pas connu la justice, lerne die Liebe Gottes. apprends l'amour de Dieu. Er hilft dir, Il va t'aider zu sehen, wie Gott sieht. de voir comment Dieu voit. Weil die Gerechtigkeit Gottes ist nicht, wie wir sehen. Parce que la justice de Dieu n'est pas ce que nous voyons. Wir Menschen verurteilen sofort. Nous, les hommes, on juge directement. Was wir sehen, verurteilen wir Ce que sofort. nous voyons, c'est ce que nous jugeons. Aber Gott sieht nicht das, was du siehst. Mais Dieu ne voit pas ce que toi tu vois. Deswegen manchen von euch C'est pour ça certains d'entre nous müssen durch komplizierte Situationen durchgehen. doivent passer des situations difficiles. Deswegen manchen von euch C'est pour ça d'autres sind parmi geboren worden nicht von Familien, die reich sind oder alles besitzen. vous ne sont pas nés dans des familles qui sont riches ou qui ont Deswegen tout. manche von euch C'est pour ça d'autres parmi haben vous Schwierigkeiten heute. ont des difficultés Lass mir aujourd'hui. heute dir eine Offenbarung geben. Laisse-moi te dire une révélation. Jede Situation, die gerade durchgeht, Chaque situation que tu traverses, Gott hat die Kontrolle über diese Situation. Dieu a le contrôle sur cette situation. Wenn man dich Amen. sogar vergewaltigt hat, Même si on t'a violé, lernt eins. apprends une Es chose. ist in dein Weg, weil Gott will durch dich etwas tun. C'est sur ton chemin parce qu'à travers de toi, Dieu veut faire Es hört quelque sich chose. komisch an. Peut-être ça Man hat semble mich bizarre. geschlagen. On m'a frappé, Man hat nicht bestohlen. on m'a volé. Aber dennoch, Mais quand même, der Plan Gottes ist da. le plan de Dieu s'accomplit. Gott hat dich nicht vergessen. Dieu ne t'a pas oublié. Dank Gott, auch wenn du in eine arme Familie kommst. Dis merci à Dieu même si tu sors d'une Weil famille die pauvre. Bibel sagt, Parce que la Bible aus dit, dem Nix will ich meine rufen, meine, die ich il a berufen dit, habe. du néant je sortirai ceux que j'ai Aus appelés. dem gar nichts hole ich meine Du Leute néant, je raus. sortirai mes gens. Das heißt, du hattest nichts vorher. Ça veut dire que tu n'avais rien avant. Vielleicht beschwerst du dich über Gott, warum bin ich in so eine Familie geboren? Pourquoi tu Nein, te plains? Tu dis Dieu, pourquoi je suis dans cette famille? mach das nicht. Es ist Plan Gottes für dein Ne le Leben. fais pas, c'est le plan de Dieu pour ta vie. Beschwer dich nicht, wenn du ohne Mutter oder Vater groß geworden bist. Ne te lamente pas si tu as grandi sans papa Es ou ist der sans Plan maman. Gottes für dein C'est le Leben. plan de Dieu pour ta vie. Gott ist gerecht, er weiß Dieu wieso. est juste, il sait Du pourquoi. hattest keinen Vater, aber heute kannst du ein besserer Vater sein als dein Vater. Tu n'avais pas de père, mais aujourd'hui tu peux être un meilleur Du père que hattest, ton du papa. hattest keine Mutter, jetzt darfst du eine bessere Mutter sein als Tu deine n'avais pas Mutter. de maman, mais aujourd'hui sois une meilleure maman que ta maman. Ich weiß nicht, ob du das verstehst. Je ne sais pas si vous comprenez. Gott ist gerecht, Dieu est juste. auch wenn es ungerecht erscheint. Même si tu vois l'injustice, Auch wenn die Situation sieht aus, als wirst du niemals siegen können. même si la situation semble comme si tu ne pourras pas t'en sortir, Gott ist dahinter. Dieu est derrière ça. Gott ist dahinter. Dieu est derrière ça. Gott hat noch niemals Dieu n'a jamais, jemanden alleine gelassen. a jamais abandonné Noch quelqu'un. niemals. Jamais. Diesen Gott, der vollkommen ist, Ce Dieu qui est complet, hat noch niemals il n'a jamais jemanden alleine gelassen. abandonné quelqu'un. Der Herr ist treu. Dieu est Er fidèle. wird dich stärken Il va te und dich fortifier vor Bösen schützen. et te protéger du mal Trotz der Situation. malgré la situation. Gott ist gerecht. Dieu est juste. Er weiß, wer du wirst morgen. Il sait qui tu seras demain. Er weiß, wer du sein sollst morgen. Il sait qui tu dois devenir Er demain. kennt dein Morgen. Il connaît ton Die lendemain. gute Botschaft für dich ist was La heute? bonne nouvelle pour toi est Gott quelle? ist gerecht. Dieu est juste. Auch wenn du durch Feuer Même gehst, si tu passes par le feu, sag immer in dein Herz, dis dans ton cœur, Gott ist gerecht. Dieu est juste. Egal in was ich tue und durchgehe. Peu importe ce que je fais, ce que je traverse. Solange ich nicht die Ursache bin für diese Situation. Aussi longtemps que c'est pas à cause de ma faute. Wisst ihr, Vous savez, Gott Gerechtigkeit ist immer mit uns. la justice de Dieu est toujours avec nous. Gott wird niemals wagen, Dieu ne va jamais oser sein Kind in irgendeine Hölle der Löwe oder irgendwo, wo du in Graben bist. de laisser son enfant dans une tombe ou bien dans une fosse. Er wird es niemals tun. Il va jamais le faire. Niemals. Jamais. Es gab eine junge Dame, man hat sie ausgelacht. Il y avait une jeune dame, on se moquait d'elle In der Gemeinde. dans l'église. Das war eine Christin, die hat Gott sehr gelobt, C'était gepriesen. une chrétienne, elle louait Dieu. Alle kannten sie. Tout le monde la connaissait. Eines Tages hat sie einen Fehler gemacht, hat gesündigt. Un jour, elle a fait une erreur, elle est tombée dans un Die péché. ganze Gemeinde hat gelacht.
Toute l'église s'est moquée d'elle. Die ganze Gemeinde. Toute l'église. Man hat sie verlassen. On l'a quittée. Sie fühlte sich allein. Elle se sentait Sie seule. kam beten. Elle venait Und hat das prier Gefühl, die war allein. et elle sentait qu'elle était Und eine seule. Stimme spricht mit ihr. Et une voix lui a parlé Ich habe dir vergeben. et dit, je t'ai pardonné. Wieso guckst du die Augen von anderen? Pourquoi tu regardes ce que les autres Komm und pensent? lobe mich. Viens et Und diese junge adore-moi. Dame kam trotzdem zur Gemeinde. Et cette jeune dame continue à venir Alle dans haben sie l'église. ausgelacht, was sie in Unzucht gefallen ist. Tout le monde se moquait d'elle parce qu'elle était tombée dans le Alle péché. sagten, die ist schlecht. Pardon? Alle sagten, die wäre Tout schlecht. le monde disait qu'elle était Eine mauvaise. schlechte Person. Une personne mauvaise. Wisst ihr, wenn Gottes Gerechtigkeit jemand anpackt, Vous savez, quand la justice de Dieu te saisit, egal wie ihr denkt, ihr super Heiligen, peu importe ce que vous pensez, vous qui êtes saints, wenn Gott jemand packt, si Dieu saisit er quelqu'un, verändert diese Person, wie il er change möchte. cette personne comme il veut. Zum Sklaven wird er zu Gouverneur. L'esclave devient gouverneur. So ein verworfenes Kind wird erst zu ein Richter in Un Jerusalem. enfant rejeté devient un juge. Das macht nur Gott. C'est seulement Dieu qui peut le Das faire. macht nur C'est seulement Gott. Dieu qui Man peut hat le dich faire. rausgeworfen aus einer Arbeitsstelle, obwohl du nicht schuldig On bist. t'a chassé de ton travail pourtant que ce n'était pas ta faute. Gott ist gerecht. Dieu est juste. Und diese Dame, Gott sprach mit ihr. Et cette dame, Dieu parlait avec Er elle. sagt, warte, was ich aus dir mache. Il dit, attends, tu vas voir ce que Sie je ferai de betete. toi. Elle a prié. Und es kam ein Mann Et un homme est venu in der Gemeinde, dans l'église. sprach mit seinem Pastor. Et il a parlé avec le Und sein pasteur. Pastor genauso verblendet wie alle anderen da in Et dieser le Gemeinde. pasteur aussi aveuglé comme tous les autres. Der Mann kommt, sagt, Cet homme vient et dit, Gott hat mich erhoben, Pastor. Dieu m'a élevé, pasteur. Aber in meinem Traum habe ich deine Gemeinde gesehen. Mais dans mon rêve, j'ai vu ton église. Und Gott hat mir eine junge Dame gezeigt. Et Dieu m'a montré une jeune dame. Er fängt an zu detaillieren, weil er kannte den Namen nicht von Il a dieser Dame. commencé à détailler parce qu'il ne connaissait pas cette personne. Und der Pastor denkt, nee, das darf doch nicht wahr sein. Et il pense que non, ça ne peut pas être possible. Nie im Leben ist das diese Schwester da. Jamais dans la vie, ça peut être cette sœur. Nie im Leben. Jamais. Diese Schwester, kennst du die? Cette sœur, est-ce que tu la Er sagt, connais? ich kenne doch nicht den Namen, ich weiß nur, wie sie aussieht. Il a dit, je ne connais pas son nom, mais Dieu m'a montré Er sagt, comment okay, elle wir est. gehen in den Gottesdienst, wir fangen gleich Et le zweite pasteur a Gottesdienst dit, ça an va, on va dans le deuxième culte und warte da. et attends. Und er wartete. Et il a attendu. Und der Mann Gottes war, dieser reiche Mann war bereit. Et cet homme riche était Ein prêt. junger, gut aussehender, reicher Mann. Un jeune homme beau et riche. Ein wahrer Christ. Un vrai chrétien. Gottfürchtig. Il craignait Dieu. Multimillionär. Un multimillionnaire. Die Schwester kommt da mit ihrer, wie sie ist. Et la sœur vient telle qu'elle Sie est. geht ganz nach hinten, wie immer, weil Elle keiner se wollte met was von ihr haben. tout derrière, comme toujours parce que les gens Und ne der l'aimaient Mann plus. stand vorne und dreht sich und sieht die Schwester. Et cet homme s'est retourné, il a vu Er la sagt, sœur. das ist die. Et il a dit, c'est elle. Und er denkt, aber was mache ich denn? Jetzt Gottesdienst fängt doch an. Mais il dit, mais qu'est-ce que je vais faire parce que le culte vient à peine de Er commencer. bleibt ruhig. Il est resté Die tranquille. beten, beten, beten. Il priait, il priait. Und nach dem Gottes Wort Et après la prédication, haben die gefragt, wer hat Zeugnis? et ils ont dit, qui a un témoignage? Der Mann steht auf. Et cet Oh. homme s'est levé. Und der Pastor wusste schon, oh nein. Et le pasteur savait, oh non. Der Mann steht auf. Cet homme s'est levé. Er sagt, bitte Schwester da hinten. Il dit, ma sœur Ich là-bas kenne sie nicht. derrière. Pastor, tut mir leid, ich muss es Je te sagen. connais pas, pasteur, excuse-moi. Komm bitte nach vorne. Tu peux passer devant. Der Herr hat mir dein Bild gezeigt, genau wie ich Dieu dich m'a sehe. montré ton image, comme je te vois Und maintenant. alle in der Gemeinde fangen an. Et tout le monde a commencé à parler dans l'église. Und die kommt da. Et Die elle sagt, venait devant. man hat mich schon hier runtergemacht. Elle Du, dit, on m'a déjà was will dieser Mann hier humilié. noch von mir? Qu'est-ce que cet homme me veut encore? Und der Mann sagt, Et cet homme dit, ich habe den ganzen Weg gemacht. j'ai fait tout ce chemin Mit meinem Jet bis hierhin. avec mon avion privé. Ich bin hier hingekommen, Je suis venu um ici dir zu sagen, pour te dire, Gott hat mich gezeigt. Dieu m'a Du montré, bist die Frau, tu es la femme die ich brauche für mein Leben. dont j'ai besoin pour Du ma bist die vie. richtige Frau, Tu es la bonne die femme Gott fürchtig ist. Und alle in qui alle, craint hä? Dieu. Et tout le monde a crié. Er sagt, oh, gibt es ein Problem? Et il a dit, est-ce qu'il y a un problème? Die Halle wurde ruhig. Tout le monde est resté calme. Er sagte, das ist ab heute. Il a dit, à partir Ich kenne die Familie d'aujourd'hui, nicht. je Ist ne einer connais von pas der la Familie famille hier? de cette femme. S'il y a quelqu'un de Und sa er sagt, nein, famille. die Familie sind nicht, die beten nicht hier. Et on dit, non, sa famille n'est pas Er ici. sagt, okay, heute, nur Et heute. il dit, aujourd'hui, Pastor, pasteur, ich gehe zu der Familie heute. je veux aller vers cette famille habe keine Zeit zu aujourd'hui. verlieren. Je n'ai pas le temps à perdre. Kennenlernen brauche ich nicht. Je n'ai pas besoin de faire connaissance. Er sagt, Pastor, Elle a dit, ich weiß, was pasteur, Gott mir gesagt hat. je sais ce que Dieu m'a dit. Er hat die Frau genommen, Il a pris la die sind femme. nach Hause gegangen. Il est parti avec Er elle. à hat la sie maison. geheiratet. Il a épousé. Wisst ihr, wie viel er bezahlt hat? Vous savez combien il a payé? Brautpreis. La dot. Das 50-fache.
was die Il a Eltern multiplié gefragt ça fois 50 ce que la famille a demandé. haben. Oh, sagt Papa, die Eltern wurden durcheinander, wie die Eltern, die Les kein Geld parents haben. ont eu des troubles, surtout les parents qui n'ont pas Finanzielle Bombe, d'argent. du hast Geld auf einmal, du kannst sogar On ein Haus te donne kaufen. l'argent directement que tu peux t'acheter même une Kennt ihr das? maison. Vous connaissez? Sag, Madame, komm mit mir, wir gehen. Il dit, viens, tu partiras avec moi. Wisst ihr, Gott ist gerecht. Vous savez, Dieu est juste. Man hat dich runtergetan vor ganze Gemeinde. On t'a Gott erhebt dich vor humilié ganze devant Gemeinde. toute l'église et Dieu va t'élever devant toute l'église. Weil Gott ist gerecht. Parce que Dieu est juste. Halleluja. Amen. Du kannst schlecht anfangen, aber du wirst Tu gut peux mal enden. commencer, mais tu vas bien finir. Weil Gott ist gerecht. Parce que Dieu est juste. Halleluja. Amen. Weil Gott treu ist. Parce que Dieu est fidèle. Der dich berufen hat. Celui qui t'a In appelé Gemeinschaft mit seinem Sohn Jesus dans la Christus. communion avec son fils Er will, Jésus-Christ. dass du mit ihm Il lebst. veut que tu vives avec lui. Er erkennt deine Sünde. Il connaît ton Er péché. ist treu und gerecht. Il est fidèle et juste. Uns zu vergeben, uns von allem Bösen zu De reinigen. nous pardonner et de nous sanctifier de tout mal. Er ist gerecht. Il est juste. 1. Korinther 1,9. 1 Corinthiens 1, 9. Er ist gerecht. Il est juste. Liebe Freunde, er ist gerecht. Wir gingen gleich in meinen Vers. Das ist mein Vers. Das habe ich noch so C'est pas le gegeben. verset, j'ai seulement dit comme ça. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Er ist gerecht. Il est juste. Wenn also von Gerechtigkeit Gottes Rede ist, dann ist ganz einfach gemeint, dass Gott in seinem Wesen und in seinem Handelt ihm gerecht ist. Si on parle de la justice de Dieu, ça veut simplement dire que Dieu, dans sa personne et dans sa façon d'agir, il est juste. Er bleibt sich selber treu. Il reste fidèle à lui-même. Er kann nicht anders. Il ne peut pas faire autrement. Gerechtigkeit ist die unveränderliche, vollkommene Treue Gottes mit sich selbst. La justice, c'est que sa justice ne change jamais. Es ändert sich nie. Ça change Das ist jamais. sein Wesen. C'est sa personne. Das ist seine Natur. C'est sa nature. Gott ist gerecht von Dieu Natur her. est juste de nature. Was für einen guten Richter haben wir. Quel bon juge nous avons. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Okay, ich werde euch was zeigen. Je vais vous montrer quelque chose. Hebräer 1,9. Hébreux 1, 9. Du hast Gerechtigkeit geliebt und Gesetzlosigkeit gehasst. Tu as aimé la justice. Etwa AI. Du hast Gerechtigkeit geliebt und Gesetzlosigkeit gehasst. Ist nicht schlimm. Was meint der Hebräer hier damit? Qu'est-ce que veut dire le livre d'Hébreux? Er sagt, Gerechtigkeit hast du geliebt, Il dit que tu as aimé la justice, aber Gesetzlosigkeit hast du gehasst. mais tu as haï l'iniquité. Wisst ihr, Gott hat am Anfang der Welt Vous savez, au commencement, Dieu, alles in seiner Art kreiert für den Menschen. il a créé tout à sa façon pour l'homme. Alles, Tout, sogar die Tiere. même les animaux. Er hat es so kreiert für den Menschen. Il a créé pour l'homme. Und danach der Mensch hat gesündigt. Et après, l'homme a péché Es hat sich getrennt. et il s'est séparé. Jetzt musste Gott einen Weg finden, wieder den Mensch gerecht zu machen. Et Dieu devait trouver un moyen de rendre l'homme juste. Oh, liebe Freunde, es gibt keinen Gott wie Jesus Je vous Christus. dis, il n'y a pas un Dieu comme Jésus-Christ. Es gibt keinen Gott wie unser Yahweh, Il n'y a Jehovah pas un Rapha. Dieu comme notre Yahweh. Es gibt keinen Gott wie den Heiligen Geist. Il n'y a pas de Dieu comme le Es Saint-Esprit. gibt den nicht. Il n'y en a pas. Einmalig. Il est unique. Wie kann man so viel Liebe haben? Comment est-ce qu'on peut avoir tant d'amour? An Menschen, die dir so wehtun, Tag und Nacht. Des hommes qui te blessent jour et nuit. Aber immer noch lieben. Mais toujours il a de l'amour. Das kann nur Gott. C'est seulement Dieu. Er ist gerecht. Il est juste. Deswegen liebt er. C'est pour ça il aime. Guck mal, wie viele wir machen. Et regardez combien de fautes nous faisons. Aber er liebt uns immer noch. Mais il nous aime toujours. Aber du kannst manchmal nicht verzeihen, wenn einer einen Fehler macht. Mais toi, tu ne sais pas pardonner si quelqu'un fait une erreur. Komisch, ne? C'est bizarre. Und dann kommst du, redest du noch in Zunge. Et tu viens et puis tu parles encore en langue. Ah, Jesus Christus. Jesus Amen. Christus. Halleluja. Amen. Okay, ich nehme mal den nächsten Vers bitte. Je prends le verset suivant. Hier reden wir jetzt über die Stiefhüte. Dit, Stiefhüte, Tabernakel. on parle du tabernacle. Genau. Und diese Stiefhüte wurde gebaut. Wir können mal später das Bild sehen. Ja, Et bitte. on a construit le tabernacle. Ja. Ihr seht das hier? Vous voyez ici, Das ist schon der heiligste Ort und der allerheiligste Ort. c'est le lieu saint et le lieu très saint. Ja, aber ich glaube, wir haben ein Bild, wo man das von draußen sieht, bitte. Mais Ja, nochmal, weiter. Ja, genau. Einen Moment.
Die Stiefhütte, das ist das Bild Ça, komplett. c'est l'image du tabernacle. Und ihr habt schon davon gehört oder gelesen. Vous avez déjà entendu parler ou bien vous avez lu. Ich habe auch schon Unterricht darüber gegeben. Et Jésus a aussi déjà donné un enseignement Die là-dessus. Stiefhütte, Le tabernacle, das war Gottes Plan. c'était le plan de Dieu. Er wollte mitten unter den Menschen sein. Il voulait être parmi les hommes. Weil die Menschen haben gesündigt und haben sich wieder bekehrt, gesündigt, Parce wisst ihr, es que geht hin und her. les hommes péchaient et ils se convertissaient, ils se repentaient et puis toujours comme ça. Und Gott wollte Et Dieu voulait, durch seine Gerechtigkeit par sa justice, etwas hineinführen, damit, wenn die Menschen sündigen, bei ihm eine Opfergabe bringen. Und diese Opfergabe könnten nur die Priester hinbringen. il voulait faire quelque chose que quand l'homme péchait, il pouvait venir avec un sacrifice pour que les sacrificateurs prient pour la personne. Und diesen Priestern waren Leviten. Et ces sacrificateurs étaient des Lévites. Leviten, Les Lévites, es ist nur ein Stamm. c'est seulement une tribu. Ja, und diese Leviten waren weggetan von Gott, damit sie Gott dienen können in ganzer Zeit, also dass sie Et Priester les werden. Lévites ont été mis à part pour servir Dieu. Aber hört bitte gut zu, das ist interessant. Mais suivez-moi bien. Ihr seht hier die Stiefhütte hier, ne? Vous voyez le tabernacle. Wir haben den Ort, den Vorort, Nous avons le parvis. was ihr alle seht, was draußen ist. Vous voyez tout ce qui est là. à Wir haben den l'extérieur. heiligsten Ort, den wir eben gesehen haben. Et il y a le lieu saint. Und comme das on a vu, allerheiligste Ort noch. et le lieu très saint. Können wir zurückgehen zu diesem Bild, was wir eben hatten, bitte? Si on peut retourner à l'image. Ja, genau. Wir haben den allerheiligsten Ort da vorne. Donc, au fond, c'est le lieu très saint. Der Priester in diesen Ort könnte reingehen, wann noch immer. Le sacrificateur pouvait entrer quand il veut. Aber zum allerheiligsten Ort, da ganz rechts, da wo die Cherubim in Gold gemacht worden sind, Mais dans aus le Gold, lieu très saint où il y a les deux chérubins, da gingen die einmal im Jahr. là, il entrait seulement une fois par l'année. Einmal, nur einmal im Une Jahr. fois seulement. Und man nennt diesen Tag des Jahres, nennt man das die Versöhnungsfest, Et on appelait ce jour Ja. la fête de de Rekonciliation. la réconciliation. Die gingen zurück, die beiden. Das heißt, das war wie ein Tag, wo die Person, der in diesen allerheiligsten Ort geht, um den Menschen und Gott zu versöhnen. Versteht ihr C'était das? que ce sacrificateur, quand il allait dans le lieu saint, c'était pour réconcilier Dieu avec les hommes. Was uns aber interessiert, Mais ce qui nous ist nicht intéresse, der Vorort, c'est pas le parvis auch nicht der heiligen Ort. ou le lieu saint. Was uns heute interessiert, um das Gerechtigkeit Gottes zu erkennen und Mais zu ce qui nous kennen, concerne, zu wissen, Pour connaître la justice de Dieu, ist erstens c'est der premièrement allerheiligste Ort. le lieu très saint. Das interessiert uns heute. C'est ce qui nous intéresse Wir wollen aujourd'hui. wissen, warum. On veut savoir pourquoi. Dieser allerheiligste Ort wurde so selten, man dürfte so selten hineingehen. Pourquoi on devait aller seulement une fois dans le lieu très saint. Und dieser Ort, wo die drin war, das war jetzt, was ihr da seht, das nennt man die Bundeslade. Et ce que vous voyez maintenant, c'est Bundeslade. en français, Arche, l'arc de l'alliance. Arche der Allianz, voilà. Dankeschön. Genau. Also diese Bundeslade, L'arche de l'alliance, da drin là-dedans, befanden sich jetzt wichtige Sachen. il y avait des choses très importantes. Das ist diese Bundeslade, der mit David unterwegs war. C'était l'arche qui accompagnait David. Aber es hat angefangen schon in der Zeit, Mais ça a déjà commencé depuis wo le Moses temps. diese Arche ist ein wichtige Element in der Geschichte von Israel. Vraiment, l'arche est un élément très capital dans l'histoire Bitte d'Israël. hör gut zu, was ich heute sage, das ist wichtig. Écoutez-moi bien, Weil die Gerechtigkeit hat nicht nur irgendwie angefangen. parce que la justice n'a pas commencé seulement comme ça. Gott hat niemanden gefunden, der gerecht war. Dieu n'a trouvé personne de juste. Alles, was ihr seht, das sind alles Symbole und Sachen, die Gott gemacht hat, weil er wollte unter seinem Volk sein. Tout ce que vous voyez, c'est des choses que Dieu a placées parce qu'il voulait être au milieu de son peuple. Und diese Bundeslade, Et cette arche de l'alliance Arche der Allianz, genau, die dabei war, qui était avec eux, das, was man sieht, wo die Engel stehen, là où on voit où il y a les deux anges, da genau, wie ihr seht, in der Mitte sagt man nennt das die Gnadenstuhl. et au milieu Der Gnade, entre les ja. deux anges, c'est le lieu de grâce. Genau, diese Gnadenstuhl, C'est ce siège de in grâce. Hebräer heißt das Kaporett. En hébreu, ça veut dire caporet. Auf diesen Ort Dans ce lieu, wurde diese einmal, wo der Priester hineingeht, hat sein Blut, er hat ein Tropfen Blut vorgestellt
Also hinter Quand le diesen, sacrificateur entrait, il plaçait hinter der derrière Asche. Und l'arche danach hat er die versait du siebenmal tropfen lassen vor diese Bundeslade. et devant l'arche, il a fait couler 7 gouttes de sang. Okay, wir werden erstmal lesen, On unser va Text. d'abord lire dans notre texte. Bitte hilf uns der Regie. 2. Moses 25, was wir eben hatten. Diese Bundeslade war nur ein Ort, damit die Gott sehen können. Ja? Und du sollst den Sündendeckel oben über den Laden legen und das Zeugnis, das ich dir gegeben habe, so redet Gott zu Moses, in die Lade tun. Tu mettras le Ja. propiatoire sur l'arche et tu mettras dans l'arche le témoignage que je te donnerai. Dort will ich mit dir zusammenkommen und mit dir reden von dem Sündendeckel ab. C'est là que je me rencontrerai avec toi du haut du propiatoire, Zwischen den beiden Cherubinen, seht ihr diese goldenen Cherubinen, die gemacht worden sind, entre les deux chérubins die auf den Laden des Zeugnisses sind. Genau. placés sur l'arche du témoignage, Über alles, was ich dir für die Kinder Israel befehlen will. sur tout ce que je te donnerai comme ordre pour les enfants d'Israël. Halleluja. Amen. 3. Mose 16, 14, haben wir das? Genau. Jetzt kommt der Priester hinein. Guck mal, was passiert. Er sagt, er soll auch von dem Blut des Jungstiers nehmen und es mit seinen Fingern gegen den Sündendeckel sprengen. Et maintenant le sacrificateur vient et on dit, il prendra du sang Je te du ça clair. taureau et il fera l'aspersion avec son doigt sur le devant du propiatoire vers l'Orient. Eine Frage, warum nimmt er kein Schaf, aber er nimmt ein Stier? Et une question, pourquoi il ne prend pas une brebis mais il prend un taureau? Junges Tier. Aber warum? Pourquoi? Zwischen Schaf Entre une brebis und ein Stier et un taureau, gibt es einen Unterschied. il y a une différence. Der eine ist klein, L'autre est petit der eine ist breit et und l'autre stark. est gros Okay. et fort. Und Gott sucht sich genau diesen Stärkeren erstmal aus. Et Dieu choisit d'abord le plus Er fort. sagt, wenn du bringst, um ihn zu opfern zu mir, Et il dit, quand tu vas l'amener pour le wenn du sacrifier, ihm schneidest, quand tu vas le du couper, nimmst deinen Finger, tu prendras ton tust doigt, es in Blut hinein tu vas le mettre dans le sang und dann wirst du tropfen lassen. et tu vas laisser des gouttes tomber. Wisst ihr, was heißt Finger? Vous savez ce que veut dire le Finger doigt? hat immer zu tun mit dem Finger Gottes. Le doigt a toujours à voir avec le doigt de Dieu. Den Tafel von 10 Geboten hat Gott geschrieben mit was? Mit seinen Fingern. Les 10 commandements, Dieu a écrit avec quoi? Avec son doigt. Auch wo Gott schrieb mit Daniel, er schrieb auch mit seinen Fingern. Même quand Dieu a écrit avec Daniel, il écrivait avec son doigt. Wo Gott diese wunderbare Wunder gemacht hat im Leben von Moses, sogar die Heiden haben gesagt, das ist Finger Gottes. Même quand il a fait des choses dans la vie de Moïse, les païens ont dit ça c'est le doigt de Dieu. Und dieser Finger Et ce doigt, soll er nehmen und in den Sündendeckel, also da wo der Sündendeckel ist, das davor war, wo die 2 Cherubinen stehen, davor ist ein Deckel. il doit prendre le doigt et verser là où il y a entre Er soll les springen, deux genau. chérubins. Er soll nach außen zu, 7-mal soll er sofort den Sündendeckel mit seinen Fingern von dem Blut sprengen. Et 7 fois, il doit faire couler les gouttes de sang. Wow. Ich erkläre das. Je vais expliquer. Die Gnade ist was? Qu'est-ce qu'est la grâce? Die Bedeutung erstens von Bundeslade heißt Sarg. D'abord, l'arche de l'alliance veut dire un cercueil. Merci. Non, pas cercueil. Sarg. Sac. C'est quoi? Un sac. Ein Sack, voilà. Einfach ein Sack, Also ja. Sack, Genau, okay. genau. Und die Bibel sagt, am ersten Mal, wo man über einen Sarg sprach, Et la première fois dont on parle d'un sac, die Bibel sagt, das war, wo man Josef verkauft hat. c'était quand on a vendu Joseph. Jetzt gehört gut zu, was ich erkläre. Écoutez bien ce que je vais expliquer. Die Gerechtigkeit Gottes La justice de ist Dieu, kompliziert in unseren Augen. c'est compliqué dans nos yeux. Weil er denkt, warum Blut hineintun und dann tropfen lassen? Das macht keinen Parce qu'il Sinn. dit pourquoi mettre le doigt dans le sang et puis laisser tomber des gouttes. Aber die Ça n'a Wahrheit pas ist d'âme. was? Mais la vérité est Dieser telle. eine Tropfen, den er tut, Cette goutte, qui ist Tropfen der Gerechtigkeit. c'est des gouttes de la justice. Du bist gerecht, obwohl du in Wahrheit nicht gerecht bist. Tu es justifié et pourtant que tu n'es pas juste. Und dann nimmt er nochmal und tut 7 Tropfen davor. Et il prend encore et il fait tomber 7 gouttes devant Und wenn ich l'arche. sage, es heißt Sarg,
Quand je dis qu'on dit un sac, Man hat Josef hineingestellt, wo die On a mis Brüder ihn Joseph verkauft haben. dans un sac quand ses frères l'ont vendu. Die haben ihn da reingetan. On l'a placé là-dedans. Ein gerechter Mann Un homme juste in ein Sarg. dans un sac. Das ist Opfer. Ça, c'est un sacrifice. Man gibt kein Opfer für Und dann- etwas, was keine Bedeutung hat. On donne un sacrifice pour quelque chose qui n'a pas de sens. Deswegen, wenn du einen Stier bringst, um zu opfern, musst du die jüngste und schönste Stier oder Schaf mitbringen, damit er geopfert wird oder Donc, geschlachtet pour wird. donner un sacrifice, il fallait amener le plus jeune taureau ou bien brebis pour le sacrifier. Und das alles Et tout ça hat zu tun mit der Gnade Gottes in seinem Gnadestuhl. a à faire avec la grâce de Dieu sur son siège de Und grâce. in Hebräisch sagt man Kaporet. Et en hébreu, on dit kaporet. Kaporet bedeutet bedecken. Kaporet veut dire couvrir. Warum deckt er das? Pourquoi il couvre? Wieso das Blut ein Tropfen vorne und 7 Tropfen vor? Pourquoi mettre Also hinten vor. une goutte de sang derrière et 7 gouttes devant? Diese 7 Tropfen Ces 7 gouttes de sang, ist ein Zeichen, ein Symbol der Perfektion. c'est un signe de la Es perfection. bedeutet, Ça veut dire nur die Perfektion Gottes kann dich in seine Gerechtigkeit führen. seulement la perfection de Dieu peut t'amener dans sa justice. Du kannst niemals von alleine gerecht sein. Tu peux jamais être de toi-même Es ist juste. unmöglich für den Mensch gerecht zu sein vor C'est Gott. impossible pour l'homme d'être juste. Ohne devant das Dieu. Blut sind wir nicht gerecht. Sans le sang, nous ne sommes pas Es ist justes. unmöglich. C'est impossible. Deswegen die Priester gingen dahin und haben es getan einmal im Jahr. Et les sacrificateurs allaient et ils le faisaient une fois l'année. Aber heute, Mais aujourd'hui, laut Römer 3, selon Romains 3, 23 bis 26, versets 23 à 26, unsere gerechte Person und der gerechtfertigte Person, notre personne juste est celui qui est justifié. unser Gnadestuhl Notre siège de grâce, ist Jesus in Person. c'est Jésus en personne. Alles, was ihr seht, was getan worden ist, Tout ce que vous voyez, ce qui a été fait, es handelt sich um il Jesus. s'agit de Jésus. Ein Tropfen vorne, Une goutte ein Symbol derrière. des Menschen, der kommen soll, um die Leute und die Menschheit zu retten. C'est un symbole pour la personne qui doit venir pour sauver l'humanité. 7-mal davor tropfen lassen heißt, 7 fois devant, nachdem er stirbt, wird er auferstehen und der Heilige Geist kommt, um den Mensch perfekt und gerecht zu machen. après sa mort, il sera ressuscité et le Saint-Esprit viendra pour Und die rendre Bibel l'homme sagt, juste. die Bibel sagt in Römerbrief 8,1, Et la Bible dit, du bist nicht mehr verurteilt. tu n'es plus condamné. Es gibt keine Verurteilung Il mehr, n'y a plus de condamnation. weil Gott hat akzeptiert, Parce que Dieu a accepté. weil ein Gerechter wurde gedeckt. Parce qu'un juste a été couvert. Kaporet, er wurde gedeckt. Il a été couvert. Und dasselbe war genauso, wenn man Opfer gibt für die, die gesündigt haben. Et c'était la même chose quand on donnait un sacrifice pour ceux qui ont péché. Es wurde gedeckt. Ils ont été couverts. Es wurde gedeckt, warum? Couverts pourquoi? Damit Gott Pour que Dieu, das Gereinigte, was gedeckt war, que ce qui a été sanctifié, sich manifestieren kann mit aller Gnade, den er hat über dein Leben. ce qui était couvert puisse se manifester avec toutes les grâces dans la vie. Halleluja. Amen. Guck mal, Römer bis 3,23. Romains Ja, sehr 3, 23 à 26. Oh, denn es ist kein Unterschied, denn alle haben gesündigt und erreichen nicht die Herrlichkeit Gottes. Car tous ont péché Oder et sont verfehlen. privés Ja. de la gloire de Dieu. Und werden umsonst gerechtfertigt durch seine Gnade, durch die Erlösung, die in Christus Jesus ist. Et ils sont gratuitement justifiés par sa grâce, par le moyen de la rédemption qui est en Jésus-Christ. Abschnitt 25. Welch Gott dargestellt hat als zu einer Gnadenstuhl durch den Glauben an sein Blut zur Erweisung seiner Gerechtigkeit wegen des Hingehen lassen der vorgeschehenen Sünde unter den Nachsicht Gottes. C'est lui que Dieu a destiné par son sang à être, pour ceux qui croyaient, victime propiatoire, afin de montrer sa justice, parce qu'il avait laissé impunis les péchés commis auparavant. Voilà, dieser Gnadenstuhl Ce siège de war grâce genau da, wo man geopfert hat. était là où on sacrifiait. Und hier sagt Paulus, Et ici l'apôtre dieses Paul ganze dit, Symbol, es handelt sich um Jesus. tous ces symboles, il s'agit de Jésus. Jetzt wollt ihr gerne wissen, was ist in diesem Bundeslade drin gewesen? Mais vous voulez savoir qu'est-ce qu'il y avait dans l'arche? Das war immer meine Frage früher. C'était toujours ma question Alle avant. reden darüber, Tout le monde en parle, aber wenige sagen, was da drin ist. mais peu disent ce qui était placé Können wir dedans. das Bild haben, bitte, Regie? Est-ce qu'on peut avoir l'image? Noch weiter, bitte. Plus Nochmal, noch. Plus
Plus loin. Ja, genau, stopp. In diese Bundeslade Dans l'arche de l'Alliance, gab es diesen Bild, was ihr jetzt seht. il y avait ce que vous voyez sur l'image. Innen drin Là-dedans, war erstens die 2 Tafeln des Gebotes, die il y 10 avait Gebote. d'abord les 2 tableaux des 10 commandements. Die 2 Steintafeln, Les 2 tableaux, die waren da drin. c'était là-dedans. Warum? Pourquoi? Weil die Menschheit Parce que l'humanité, könnte es nicht schaffen, die 10 Gebote zu halten. parce que les gens ne pouvaient pas respecter les 10 commandements. Es war unmöglich, C'était impossible die aux 10 hommes Gebote zu halten. de respecter les 10 commandements. Ja, gut so, das ist interessant, was da drin ist. Écoutez bien. Der zweite Deuxième chose, ist der goldene Mannas. der Goldene Mannas. Mannas ist das, was Mannas Gott gemacht hat doré. in dem Weg von der Wüste, wo Gott Brot von Erde und Fleisch, ich weiß nicht, ob du das kennst. Si dans Je- l'histoire Oh, où Dieu, Amen. pendant le désert, a fait descendre la manne du ciel, Genau. Und dieses Symbol des Mannas war genau da jetzt. et c'était ça qui représentait la manne. Und diese 3 Sachen waren innen drin in der Bundeslade. Et ces 3 choses étaient là-dedans dans l'arche de l'Alliance. Warum? Die Leute haben gegessen, getrunken. Les gens mangeaient et Oder buvaient. besser gesagt, die haben gegessen, sorry. Ils ont mangé, Und pardon. Gott hat für sie Nahrung gegeben. Et Dieu leur donnait de la nourriture. Trotzdem Malgré ça, waren die Menschen nicht gerecht. les hommes n'étaient pas justes. Also, wir haben die 10 Gebote. On a les 10 Die commandements. Menschen waren nicht gerecht. Les gens n'étaient pas justes. Gott gab danach Et Dieu sogar après Essen und alles. a donné même de la nourriture. Der Mensch war immer noch nicht Et gerecht. l'homme n'était toujours pas Und juste. jetzt kommen wir zum 3. Punkt. Et on vient au 3e point. Das ist Aarons Stab. C'est le bâton d'Aaron. Der Stab von Aaron. Wer Le kennt Aaron? bâton d'Aaron. Qui connaît Aaron? Aha, der Leviten. Le Lévite. Es gab eine Zeit, die Kinder Israel machten viele Sachen durcheinander. Il y avait un temps où les enfants d'Israël agissaient en désordre. Und Gott wollte etwas zeigen. Er sagt, schmeißt alle eure Stöcke. Et Dieu voulait montrer, il a dit que tout le monde jette son Und bâton. jeder hat seinen Stock hingeschmissen. Et tous ont jeté leur bâton. Aus jedem Stamm, also Benjamin und alle De anderen. tous les tribus. Alle haben es hingestellt. Tous ont mis leur bâton. Und was ist passiert den Tag danach? Et qu'est-ce qui s'est passé le jour Gott hat après? ein Wunder getan. Er hat genau nur den Stab von Aaron. Auf einmal kam da Blüte. Es wurde wie Früchte. Man nennt es Mandelbaum. Es Et wurde aus Dieu diesem, ja, a fait sortir seulement du bâton d'Aaron quelque chose comme des fruits. aus diesem Stock ist ein Baum entstanden. De ce bâton est sorti un arbre. Was ich jetzt mache, ist eine Lehre, ne? Ist keine Predigt. C'est que je Deswegen. vous dis maintenant, Ist c'est nur un lernen. enseignement, c'est pas une prédication. Ja? C'est Ja, pour ihr seid gewohnt. apprendre. Halleluja, Amen. Lehre ist besser, weil Lehre lässt euch sitzen und zu verstehen, um besser L'enseignement, morgen c'est zu mieux werden. parce que ça vous fait comprendre pour devenir meilleur demain. Predigt von Halleluja, Amen haben viele Leute nicht geholfen. Les gens qui disent seulement Alléluia, Amen, ça les a Ja, pas hey, ich aidés. empfange. Du empfängst etwas, was Oui, du je nicht kennst. reçois, tu reçois quelque chose que tu ne connais pas. Halleluja. Amen. Oh nein, 2021. 2021, Du bist immer noch derselbe Christ von 2001. tu es toujours le même chrétien comme en 2001. Komisch. C'est bizarre. Halleluja. Amen. Um diesen 3 Sachen waren wichtig, Et ces 3 choses étaient importantes. weil die 3 Gegenstände, die wir gesehen haben, Parce que ces 3 choses qu'on a citées erinnert einfach an den Mensch, rappellent à an den l'homme Mensch, ja, hein, der sich verändern soll. comment il doit Und die changer. Bibel sagt, das alles wurde in der Bundeslade, das war gedeckt, also geschützt. Et la Bible dit que tout ça était dans l'arche et c'était protégé, couvert. Gott kennt unsere Schwäche. Dieu connaît nos faiblesses. Gott kennt unsere Probleme. Dieu connaît nos problèmes. Aber was macht er? Mais qu'est-ce qu'il Er fait? deckt es. Il les couvre. Er will, dass es gedeckt Il ist. veut que ça soit couvert. Er will nicht, dass jeder mitbekommt. Il veut pas que tout le monde sache. Weil wenn Gott etwas in dein Leben tut, Parce que si Dieu fait quelque chose dans ta meistens vie, ist es in Versteck. souvent c'est dans le Und wenn secret. es dann rauskommt, Et quand ça sort, die Leute staunen das, was Gott in dein Leben macht. les gens sont étonnés de ce que Dieu a fait dans ta Liebe vie. Freunde, wir sind nicht in einer Zeit, wo du zuhörst, wir sind in einer Zeit, wo du mitmachst. On n'est pas dans un temps où tu dois écouter, mais on est dans un temps où tu dois agir. Ich sage, wir sind nicht in der Zeit, wo du nur zuhörst, On wir n'est sind in plus der dans le Zeit, wo du temps où mitmachst. tu dois seulement écouter, mais on est dans le temps où tu dois aussi agir. Warum? Pourquoi? Der Geist ist auf jeden. L'esprit est sur tout le monde. Jeder, der frei ist. Tous ceux qui sont Jeder, der libérés, gottfürchtig ist. tous ceux qui craignent Dieu, Jeder, der Gott liebt, tous ceux-là qui aiment hat die Dieu, gleiche Kapazität, etwas zu tun mit Gott, genau wie alle a anderen. aussi la capacité de faire Ah, des choses du avec hast Dieu nicht comme verstanden. tous les autres. Vous n'avez pas In compris. diese Zeit dürfte nur die Priester gehen.
En ce temps, c'était seulement les sacrificateurs qui devaient Heute aller. brauchst du nur ein Kind Gottes zu sein. Aujourd'hui, tu dois seulement être enfant de Was Dieu. für eine Gnade. Quelle grâce. Und heute musst du nicht einmal im Jahr dahin, du kannst jeden Tag Et dahin. aujourd'hui, c'est pas une fois l'année. Aïe, mais aïe, c'est aïe, chaque aïe, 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 jour. aïe. Amen. Du kannst jeden Tag Tu dahin. peux aller chaque jour. Jeden Tag. Chaque jour. Und Gott verändert dich jeden Et Tag. Dieu te change chaque jour. Halleluja. Amen. Und diese zwei Cherubim, können wir das Bild wieder haben, bitte? Et les deux chérubins. Ja, genau. Und in dieser Allerheiligste, diese Bundeslade, Et dans le lieu très saint, ihr seht, da sind zwei Cherubim, il y a zwei Engel. deux chérubins. Es gibt jemanden, der was gesehen hat. Il y a quelqu'un qui l'a vu. Er hat die Gerechtigkeit Gottes gesehen. Il a vu la justice de Dieu. Er hat diese Gnadestuhl Il kennengelernt. a vu ce siège de grâce. Liebe Gnade hat nichts zu tun mit deiner Mühe, Vous savez, la grâce n'a pas à voir à faire avec tes mit efforts deiner Kraft, ou ta force, mit deinem Wissen. avec ta connaissance. Gnade hat zu tun, La grâce, dass Gott dir ein Geschenk geben will. cela veut dire que Dieu te donne un cadeau. Johannes 3,16. Jean 3,16. Der Herr hat die Welt so sehr geliebt. Gott hat die Dieu Welt a geliebt. tant aimé le monde. Er gab. Il a donné. Das ist Gnade. C'est ça la grâce. Das ist Gnade. C'est ça la Und er hat grâce. nicht irgendwelche gegeben. Il n'a pas donné n'importe Nicht quel. irgendeine Person. Pas n'importe Der quelle Beste personne. aller Beste. Il a donné le meilleur Das des Schönste, meilleurs. was du bekommen kannst. Le plus beau que tu peux Was dein Leben recevoir. komplett verändern kann. Qui peut changer ta vie Es gibt complètement. nur einer, der kommen kann. Il y a seulement une personne qui peut Sein venir. Name ist Jesus. Son nom c'est Jésus. Diese Gnadeperson ist persönlich gekommen. Cette personne de grâce est venue Er ist nicht personnellement. mehr diese Bundeslade. Il n'est plus dans cette arche de Er ist l'alliance. nicht mehr die Gebote. Il n'est plus dans les commandements. Er ist mehr als das Gebot. Il est plus que les commandements. Er ist über die Gebote. Il est au-dessus des Er ist commandements. über den Stock von Aaron. Il est au-dessus du bâton d'Aaron. Und er ist über den goldenen Mannas. Et il est aussi au-dessus de la manne. Er ist über diesen ganzen Sachen. Il est au-dessus de toutes ces choses. Und in Johannes 20, Et dans Jean 20, Kapitel 11 bis 16, ist nicht drauf. dans Kapitel 11 bis 16, chapitre 11 man jusqu'à redet 16, hier über Maria. on parle de Marie. Maria, sie wartet im Grab Marie attend à la tombe. auf jemanden. Elle attend quelqu'un. Jesus war im Grab. Jésus était dans la tombe. Und Maria wartet. Et Marie attend. Ah, liebe Freunde, pass auf, wenn Frauen sich bekehren. Faites attention quand les femmes se convertissent. Wenn eine wahre Frau sich bekehrt, Quand une vraie femme se sie hat die convertit, Berufung bekommen. elle a reçu l'appel. Sie hat Durst. Elle a soif. Keiner war da. Personne n'était là. Kein Jünger. Aucun disciple. Kein Petrus. Il n'y avait pas, Kein pas de Johannes. Pierre, pas de Jean, Kein Thomas. pas de, Kein de Thomas, Bartholomäus. pas de Barthélemy. Keiner von denen. Personne d'eux. Niemand. Personne. Aber es gab eine Maria. Mais il y avait une Marie. Amen. Halleluja. Amen. Es gab eine Il y Maria. avait une Marie. Und Maria hat gewartet. Et Marie attendait. Gott ist gerecht, liebe Dieu Freunde. est juste. Diese Frau Cette femme wurde von 7 Dämonen befreit. a été délivrée de 7 démons. 7 Dämonen. 7 démons. Manchmal wisst ihr kommt hier hin, weil ihr habt keine Beziehung zu Gott Deux gehabt. fois vous venez parce que vous n'avez pas eu de relation Aber es avec gibt Dieu. Leute, die haben erlebt, wie deren Leben von 0 war auf einmal auf 100%. Mais il y a d'autres qui ont vécu leur vie de 0 à Wisst ihr, 100%. das sind Menschen, die vergessen nie, was Gott gemacht Ce hat. sont des personnes qui n'oublient jamais ce que Dieu Die a können fait. keinen Sonntag verfehlen Ils wegen ne peuvent pas irgendwas. rater un dimanche à cause des Die choses sind immer inutiles. da. Ils sont Die sind toujours immer là. da. Ils sont toujours Warum? là. Pourquoi? Weil die haben Gott mit Herz geliebt. Parce qu'ils ont aimé Dieu avec tout leur Und die cœur. lieben ihn immer noch. Et ils l'aiment toujours. Und die werden ihn immer noch lieben. Et ils vont toujours l'aimer. Wisst ihr, warum viele Leute auch nicht immer wirken in Gott, in Haus Gottes? Vous savez pourquoi beaucoup de gens ne travaillent pas dans la maison de Dieu? Ihr findet kein Interesse, etwas zu tun. Ils ne trouvent pas l'intérêt de faire quelque Das chose. ist ein Problem. C'est ça le problème. Maria war vom Grab, sie sagt, ich habe ihn geliebt, wo er lebte. Marie Ich werde était ihn devant lieben, la wenn er tombe. stirbt. Elle a dit, je l'ai aimé quand il vivait. Und et même quand il est mort, je l'aimerai toujours. Das war der Grund, wieso Gott zurückkam und nur Maria zuerst erschienen ist. Et c'est comme la raison pourquoi Dieu était, Ah, Jésus était ya, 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 il ya. est apparu premièrement à Marie. Diese Frau war nicht gerecht. Cette femme n'était pas juste. Maria war nicht gerecht. Marie n'était pas juste. Aber sie ist gerecht geworden. Mais elle a été justifiée. Wisst ihr warum? Vous savez Sie hat pourquoi? Gott geliebt. Elle a aimé Dieu. Man dient nicht in der Gemeinde ohne Liebe. On ne sert pas dans l'église sans amour. Wenn die Liebe nicht da ist, S'il n'y a pas d'amour, du kannst Gott nicht tu ne peux dienen. pas servir Du Dieu. kannst nicht morgen früh hier kommen. Tu peux pas venir ici Du kannst le nicht matin. Freitag hier Tu hinkommen. peux pas venir Du vendredi kannst nicht ici. putzen in die Gemeinde. Tu peux pas Nein, nettoyer l'église weil du keine Erfahrung, keine Beziehung zu ihm parce que hattest. tu n'as pas
d'expérience avec lui. Schäme dich, wenn du nur sonntags kommst. Et sois dans la honte si tu viens seulement les Ein dimanches. Gottesmann, ein Kind Gottes kommt Un nicht in der enfant de Gemeinde. Dieu ne vient pas seulement à l'église. Ich weiß, was Gott mich macht. Gott will und möchte, Dieu veut dass wir ihm dienen. que nous le servons, Aber vom Herzen. mais avec notre Du cœur. kommst hier nicht für Pastor Tu ne Tutusch. viens pas ici pour le Du pasteur. kommst hier nicht wie ein Diener, Tu ne viens Dienerin. pas ici pour un serviteur Du ou une kommst für servante, Gott. mais tu viens pour Dieu. Deswegen diene ihm. C'est pour ça que tu Mit deinem sers ganzen Herz. avec ton cœur. Weil Maria stand davor. Parce que Marie était devant la Sie hat nicht tombe. aufgegeben. Elle n'a pas Die abandonné. Jünger haben zu Hause geschlafen. Les disciples dormaient à la Schön maison. geschlafen. Ils ont bien dormi. Aber sie hat geschlafen beim Steine. Mais elle a dormi devant Sie la hat tombe. akzeptiert, im Steine zu Elle a schlafen. accepté de dormir sur des Sie hat pierres. nicht gesagt, Jesus, wo bist Elle du? n'a pas dit Jésus, où Sie hat nicht es-tu? gesagt, Vater, hilf mir, ich bin wieder schwach Elle n'a pas geworden. dit Père, aide-moi, je suis encore Nein, tombée. sie Non, stand da. elle était là. Sie sagt, Elle a ob es dit mir gut geht, que je ob ich sois sogar bien, Durchfall habe, que j'ai de la ob ich diarrhée, Fieber habe. que je suis Ich j'ai bleib la fièvre. hier. Moi je Ich reste bleib hier. Moi, je reste Weil derjenige, der gestorben que ist, celui qui est mort hat mich gerettet. et il m'a sauvé Und Jesus kam. et Jésus est venu. Woo! Amen. Diese Frau stand Cette femme, und sie sah auf einmal zwei Engel in elle a Thron. vu deux anges. Sie sieht in diesem Grab, sorry. Elle voit la tombe, Grab ist geöffnet. Sie sagt, que was la ist hier los? pierre était roulée. Elle dit Sie qu'est-ce steht qui se auf. passe? Elle se Grab war lève geöffnet. et le tombeau était ouvert. Maria geht hinein. Marie entre, Eine ungerechte Frau. une femme non juste Sie wird gerecht. qui devient Und sie kommt juste. davor. Elle vient, Sie sehen die beiden Engel. elle voit deux anges Und die Bibel sagt, et la Bible ein dit Engel stand in der Endseite, also in der Fußseite Gottes. et un ange était placé au Und pied der de andere Engel Jésus stand vorne an seinem Kopf. et l'autre était à la tête de Zwei Jésus. Engel standen da. Deux anges étaient là. Was ist das? Ça veut dire Die quoi? Gnadestuhl. C'est le siège de Das grâce. ist die Bundeslade. Amen. C'est l'arche de l'alliance. Das ist die C'est Bundeslade. l'arche. Diese zwei Engel sind Cherubim, die Ces vor deux Gott stehen. anges étaient des Versteht ihr chérubins das? qui étaient devant Jésus. Warum? Pourquoi? Die Engel haben bestätigt, der gestorben ist kein Mensch. Les anges ont confirmé que celui qui était mort n'était Die pas haben, un ist homme. mehr als das. Il est plus que ça. Ist nicht dieses Blut von Schaf. Il n'est pas ce sang d'un Ist brebis. mehr als das. Il est plus que ça. Ist kein Vogel oder Il keine n'est pas un Taube. oiseau. Ist mehr als das. Mais il est plus que ça. Der gestorben ist. Celui qui est mort, Ist gerecht. il est juste. Maria, Marie, du hast gut getan. tu as bien Und auf fait. einmal kam ein Mann raus. Et d'un coup, un homme est sorti. War wie ein Gärtner. Il était comme un Und dieser Mann jardinier. spazierte Et cet homme marchait. und sah Maria Et il a vu Marie. und guckt sie an. Et il a regardé. Maria dreht Et Marie und regarde. sagt, Elle wo dit, ist mein Herr? où est mon Wo ist Seigneur? mein Herr? Où est mon Und Seigneur? auf einmal kommt eine Stimme raus. Et une voix sort Aus diesem Gartenmann. de ce jardinier. Warum hat sie gedacht, es wäre ein Gärtner? Pourquoi elle croyait que c'était un Sie jardinier? hat nicht gesehen, dass Gott eine neue Garten Eden gebaut hat auf Elle n'a Erde. pas vu que Dieu a créé un nouveau jardin d'Éden sur la Sie hat terre. gesehen, Elle a vu es ist ein Gärtner. que c'est un Warum jardinier. ist er ein Gärtner? Pourquoi il est un Aber jardinier? was sie nicht sah, Mais c'est qu'elle n'a pas das war vu. kein Gärtner. Ce n'était pas un Das war jardinier. Jesus. C'était Jésus. Das war Jesus. C'était Jésus. Und danach sagt er, Et il dit, Maria, Marie, fürchte dich nicht. ne crains pas. Hey! Maria, guck nochmal. Marie, regarde Das ist encore. nicht der Gärtner. Ce n'est pas le jardinier. Das ist mein Herr. C'est mon Seigneur. Rabbuni, Rabbi. Rabbuni, Rabouni. Rabbuni. Rabouni. Du lebst. Tu vis. Amen. Halleluja. Amen. So was kannst du nicht erleben, Tu peux pas vivre quelque wenn du chose keine comme ça. Beziehung zu Jesus Si hast. tu n'as pas une relation Du avec kannst das nicht Jésus, sehen. tu vas pas le voir. Egal wer in der Gemeinde ist, Même si tu es dans l'église, ist dir egal. c'est pas Wenn ton du schreien problème. willst, schrei für Si deinen tu Gott. veux crier, crie pour ton Dieu. Manchmal Bruder Marco schmeißt dich hin, schmeiß dich hin. Parfois notre frère Marcus se met par terre. Weil ihr versteht Mets-toi noch par nicht, was terre. bedeutet, Si vous ne comprenez pas ce que la etwas veut dire, empfangen zu haben von Gott. ce qui veut dire d'avoir reçu quelque chose Gott de sei Hoffnung Dieu. ab heute. Dieu, à partir Sei d'aujourd'hui, lebendiger als je zuvor. sois vivant plus que Wenn du jamais. tanzen willst, tanz Si für tu deinen veux Herrn. danser, Tanz, danse pour ton tanz. Seigneur. Sei in deiner Danse. Ruhe. Tanz. Danse, Lobe den danse. Herrn. Weil Loue es gibt ton Dinge, Dieu. es Parce qu'il y gibt a des Dinge, choses die keiner weiß, nur que du und personne ne Gott. sait, seulement toi et Dieu. Keiner weiß. Amen. Seulement toi et Dieu. Halleluja. Amen. Diese ganze Dämonen der Familie haben dich gestört. Tous Gott les hat dich démons de gerettet. la famille Oh, ich muss te tanzen. dérangeaient et Dieu t'a sauvé, alors je dois Ja. danser. Mais ja. Mais oui, Oh, ich hatte viele Freunde. Mein bester Freund sogar gestorben. Ich lebe j'avais noch. beaucoup Ich muss d'amis. Mon tanzen. meilleur ami même est décédé. Gnade. Et moi je suis en vie, alors je dois danser.
Halleluja. Amen. Das ist Gnade. C'est la grâce. Und Gnade hat zu tun mit der Gerechtigkeit Gottes. Et la grâce a à voir avec la justice de Dieu. Das ist Gerechtsein. C'est être juste. Und Gott hat euch gerecht gemacht. Et Dieu vous a Mein Gebet justifié. ist, dass du Ma Jesus prière siehst. est que tu vois Jésus. Maria sah einen Gärtner, Marie a vu un aber sie hat jardinier, festgestellt, mais elle a constaté, es ist mein Herr. c'est mon Seigneur. Was siehst du, wenn du Jesus siehst? Qu'est-ce que tu vois quand tu vois Was siehst Jésus? du, wenn du Jesus siehst? Qu'est-ce que toi tu vois quand Er tu ist vois gerecht. Jésus? Il est juste. Und Maria sagt, Et Marie a no, dit, nee, das ist Rabbuni. non, ça c'est Rabouni. Sie sagt erstmal Meister. Il dit c'est mon Seigneur. Das ist mein Meister. C'est mon maître. Wisst ihr, warum sie Meister gesagt hat? Pourquoi elle a appelé Sie maître? war ein wahrer Jünger. Parce qu'elle était un Jüngerin. vrai Sie war eine disciple. Jüngerin. Elle était Das une ist der disciple Grund, de Dieu. Marakabasatia. C'est ça la raison. Amen. Das ist der Grund. C'est ça la Sie hat nicht raison. gesagt, mein König. Elle n'a pas dit mon roi. Sie sagte direkt, mein Meister. Elle a dit mon maître. Rabbuni. Rabouni. Er sagt, mein Meister. Ça veut dire mon maître. Auch sogar Petrus hat gesagt, da wo du hingehst, werde ich da sein. Er war nicht da. Même Pierre a dit là où tu iras, j'y serai, mais Pierre n'était pas là. Maria hat nichts gesagt, aber sie Marie war n'a rien dit, da. mais elle était là. Amen. Halleluja. Amen. Das ist die gute Botschaft. C'est ça la bonne nouvelle. Gott segne sein Wort, wir stehen Que auf. Dieu bénisse Halleluja. sa parole, nous nous levons. Amen. Halleluja. Gott ist gerecht. Dieu est juste. Er ist gerecht. Il est juste. Er ist gerecht. Amen. Er kämpft für meine Situation. Il connaît ma Er kämpft für die situation. Gemeinde JC Il Hoffnung. connaît l'église JC Er kämpft für Espoir. alle Gemeinden auf der Il Welt. connaît tous les églises. Jesus du hat monde. gesiegt. Jésus a vaincu. Er ist der Sieger. Il est le plus que Er ist der vainqueur. Sieger. Il est le vainqueur. Oh, er ist mehr als ein Gärtner. Il est le jardinier. Er ist mehr als ein Il Rabbuni. est plus que le Rabouni. Er ist der Herr. Il est le Er Seigneur. ist Gott. Il est Dieu. Ohne ihn können wir nichts tun. Sans lui, nous ne Halleluja. pouvons rien Er faire. ist gerecht, liebe Il Freunde. est juste. mes Deine bien-aimés. Familie, wenn Gott kennenlernt. Ta famille va connaître Dieses Jésus. Jahr 2021 Cette année ist die 2021, Befreiung deiner Familie. c'est la délivrance de ta Dieses Jahr famille. 2021. Cette année Ich bin schon 2021, prophetisch. In dieses Jahr 2021. dans cette année Die 2021, Dinge müssen sich verändern im les Namen choses doivent Jesus. changer au nom de Jésus. Jesus hat was vor. Jésus a quelque chose. Schwester Marlene, heb deine Hände. La sœur Rebababasaka. Marlene élève tes Etwas mains. hat Gott vor mit dir Dieu a heute. quelque chose avec Hör auf, toi. deine Natur hineinzubringen. Bringe die Natur Gottes in dir. Arrête de placer ta nature, mais ramène la nature de Etwas Dieu. Neues wird passieren in dein Quelque Leben. chose de nouveau va se passer Und dans Gott ta vie. öffnet den Himmel heute für Et dich. Dieu ouvre le ciel pour Im toi. Namen Au Jesus. nom de Jésus. Im Namen Au Jesus. nom de Jésus. Wenn du glaubst, erheb deine Hand. Wir werden gemeinsam Si tu beten. crois, élève tes mains, nous allons prier Etwas wird ensemble. Gott heute tun mit dir. Dieu va faire quelque chose Er ist avec toi. gerecht. Il est juste. Alle, die gegen dich gesprochen haben, Tous ceux qui ont parlé contre die werden toi, verlieren, weil diesen Krieg können die nicht ils gewinnen. vont perdre parce qu'ils ne peuvent pas gagner cette Die guerre. können diesen Krieg nicht Ils ne gewinnen. vont pas gagner cette guerre. Es ist unmöglich, C'est impossible. weil wir haben den Herr aller Herren. Parce que nous avons Halleluja. le Seigneur de Gott über Seigneurs. alle Götter. Dieu au-dessus de tous les Wenn du dieux. Besalbung brauchst, Si tu as besoin d'onction, komm nach vorn. viens Erheb nur devant. deine Hand. Élève seulement ta main. Keiner wird dich berühren. Personne va te Die toucher. Besalbung ist hier. L'onction est Wie ich gerade ici. meine Schritte tue, hier in dieser Là où Reihe. je mets mes pas, Die Besalbung ist il y a da. l'onction Und là. jeder, der hinkommt, Tous ceux-là qui vont se placer der sich hier ici, vorne stellt, celui qui va se die mettre Besalbung debout, wird dich bekommen. l'onction va Rabasakarinda. te toucher. Du wirst was empfangen, was Tu Gott vas heute recevoir vorhat. quelque chose, c'est que Dieu Hier a geht es nicht um préparé. Krankheit. Il ne s'agit pas de maladie. Es geht